Туған ассалаумалейкум, сіздермен Барып Кейзи YouTube каналы. Бізде Диноны Бұлымұрыштан көріп жатқан мекендештер, шаруакерлер, амансыздар туғандар, сіздерге екі баш қошқыр туралы маалыматты бере кетебіз. Маалыматты аяғына дейін ОПС-ме байланышып сатып алсаңыздар болады. Бірі жаңа екі тішке өткен, жаңа бірі жаңа төрт тішке бұзған ұрықты қошқырлар. Мен қараңыздар, өте жақсы екен бұның сынындағы. Бұның сынында бұл төрт тіш өткен. Атасы былтыр Қазақстанға сатылған. Бойы бұйырса метрге барып қалса керек. Бойын чинеп көріп өдік. Жіліктерін көргізе кетеміз. Жүндері дағы таза. Жіліктерін көргіземіз. Құйрығы. Құйрығы, қозылары дағы жақшы түшіп тұр. Біраз шарса кен, ұшығы байлап қойдық. Бұл екі түші қошқар. Қараңыздар, фигурасын қараңыздар, машалла. Өте соның қошқар екен. Белін тегіздеген қараңыздар. Сүрет, сүрет. Баларын қанчадан қойдық? 120-дан. Баларын 120-дан, а? Баларын 120-дан екен. Туғандар, ұрықтыққа даяр екен, суытылып даяр, халастар, бұйырса, қойыстар. Екі өтен жақшы қошқор. Линялары бар, қараңыздар. Екі өнтен аталары Қазақстанға сатылған, а? Екі өнтен аталары Қазақстанға кеткен екен, бұлтыры. Екіш өті өлік құшқан екен, қараңыздар. Сыны дағы, басқан тұрғаны дағы. Бұл біраз байланып тұрған үшін. Туғандар, дәрегі. Жалабыда болса, Сұзақ районы жаңы дейқан төш айылына тұрады. Бұл ағасыға байланышқа шыға өрестер. Сіздерге кеңірі мағылмат айта кетеді. Лайк қонап қасын баса кетеуіз.